Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta invitá bo pa e siguiente espasio ku nos a bin un biaha mas serka nos bon amigo Romulo. Nos sa ku Romulo ya konosí den nos komunidat i tambe protagonista di un di e realitynan mas popular aki na Aruba, ku tabata e tema di e kria di bestia i aki na Rumbo Ranch. Pues no ta un deskonosido. Pakiko nos ta kontinuamente konektá ku Rómulo? Un di e aspektonan ku ta hopi importante pa kada un di nos aki na Aruba ta e importansia di tin e konekshon ku e tera. Nos sustento ta bini for di e tera. Rómulo ta un kriador di bestia. E no ta un den agrikultura. I nos ta aplaudí tur esnan ku ta den hydroponics, tur esnan ku tin kunukunan i ta desaroyando siembranan ariba un diferente nivel. Pero ku no ku Rómulo semper nos ta bai haña un aspekto mas kasero, unda ku kisas e por insentivá kada un di nos pa un dia nos por sembra un parti na nos kas. Suministro di kuminda ta algo asina importante ku realmente nos ta ignorá su origen. Nos ta ignorá e situashon klimátiko tumando lugar den momentonan aki i kon e por kambia kos pa e isla chikito aki. Nos historia ta riku di situashonnan unda ku a padesé falta di kuminda, unda ku nos antepasadonan mester a emigrá. Meskos nos tin hendenan ta bishitá nos awe, pasado ta yená ku storianan di hendenan ku a mester a bai i laga i bandoná e baranka ku nos ta yama Aruba aki. Mi ta bai introduci pues mi invitado Romulo, danki pa acepta e invitacion y mi kier a scucha toch bo comentario riba e parti cu mi ta introduci. Locual mi ta aprecia ainda cu tin, como ta bisa, tin movecion a bole cuminsa, mi ta yama e movecion a cuminsa pa stimula e hubentud ku sigui desaroyá den kalke tereno di kriansa di bestia òf plantashon. Oke, ami ta hasi tur dos, pero kriansa un tiki mas i plantashon ora awa tin awa. Bo mes sa e parti en partikular tin awa, pero e parti ku ami ta mira nos mester, komo ta bisa, pone un empuhe real. Mi ke men ora mi ke men un empuhe en real, mi ke men nos mester pone tur kosnan disponibel pa esunnan ku ta berdaderamente ta hasi empuhe pa kriansa di bestia i plantashon. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra mi mes a haña mi mes tin biaha Bo mesa bo ta bai mane aña pasa awa kai bon. Tur hende ami ta bisa bo mi a aprecia con Dios a manda awa pa nos y ami a haci bon uso di dje. Mi ta gaña butina mi ta haciendo uso di dje. Pero nos mester zorg pa e ekiponan cu gobierno tin ta den condicion. E placa available tambe mester ke men locual nos ta haci mester tin un fondo garantisa, garantisa sa mi ke men ku no frifi pero garantisa pa nos stimula agrikultornan i e kriadónan di bestia manera debe ser. Ami por mesa nunka mi ta depende riba nan pasobra mi no ta hasiendo den un gran eskala, pero pa bo hasié na negoshi esei ta un otro tema. Ami ta hasié pa alimentashon. Siempre nunka mi a faya un alimento bon den mi lugá i mi rumannan tampoko, pero esei ta e parti ku ami semper ta trata di mantené na un eskala ku mi por mantené mi mes kuné, pasobra bo mes sa e kriansa di bestia no ta fásil i kuminda di bestia no ta fásil i tur kos ku nos tin aki na Aruba ta importá, tur kos. Te úniko kos nos no ta importá ta awa i lamá, pero tur kos e resto ta importá. Bo komprendé? Pero. Nos wak, mi ta mi ta follow hopi programa ku mi ta mira na televishon, no di Aruba so, rònt mundu, pasobra rònt mundu nan ta pusha di berdaderamente pa nos wak alimentashon ta algu prioridat. Salú ta promé, pero alimentashon, si bo tin alimentashon bo tin salú. Bo tin mester tur dos. I einan mi ta mira ku algu berdadero, algu komo ta bisa ku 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 komo ta bisa ku man duru. Man den defunto Daniela Leo hasiendo. Nan a haria pero awor nos tur ta probechá dje damnan ke el a pone, ke el a traha. Pero algu nos mester pone un komo ta bisa no un inisiativa, desaroyá algu konkreto i sigui kuné. Einan ami komo ta bisa a yega hopi leu den mi bida. Mi ta contento te unda mi por te inda, mi ta contento cu mi ta bisa bo Rafa, serio, te unda hende ta aprecia te inda mi ta haña mi cosecha, mi tin un par di bestia, pero ta mi so, un hende, e ta hopi hopi esfuerzo, bo ta y ta tur tur dia, bo no tin un break, bo ta comprende, y e ta algo E ta ora bo mira bo kosecha, bo ta sinti bo satisfecho, bo ta gradisí Dios promé lugá ku bo tin e salú pa bo traha. Bo por mi ta mi ta eens ku nos mester komo Nos ta wak, nos por mira i nos tin ku rekonosé ku di parti di gobièrnu nos tin un minister Ursula Arends, bo tin minister Geoffrey tambe. Nan ta dos personanan nobo den politica, pero bo ta mira si un pasion pa loke ta agricultura. Logicamente, nos situacion di gobierno no ta den e miho di su temponan, no tin fondonan disponibel, practicamente loke pandemia laga atras, debenan astronomico ku nos a generá último tempu práktikamente e a laga un banda sektor di agrikultura. Anto, sin embargo, e bon inisiativa i e bon deseo di gobièrnu en general ta a traves di e programa aki ta pa por sigui insentivá henter e ekipo pa nan habri man i por atendé ku esaki. Awa ta un aspekto hopi problemátiko. Den un kombersashon ku mi a sostené ku Rómulo den pasado, el a bisa un kos hopi, hopi importante i ta kos ku nos tin kaba. Ta por ehèmpel e e situashon di awa, kuminda di bestia. El a bisa wòrdu, tur kuminda di bestia ta wòrdu importá. Bo tin ku paga flete. Nos a kabi pasa den un krísis unda un kònteiner a yega te diesocho mil dòler for di sinku, seis mil dòler ku tabata su preis. I nos ta, por ehèmpel, señalá Bubali Plas. Rómulo a bisa un dia, kombersando kuné, Ohalá loke ta e e malesa ku ta ku ta sembrá na e momentonan aki, e ta mustra bèrdè, bunita na bista, pero bestia no por kom'é. E ta tur na sumpiña. Ke hubo si por bin un inisiativa unda por reemplasá parti di e e hooi ei òf no sa kon ki nòmber nos ta yama el? Ami semper nan ta yama un yerba bravo pasobra e tin manera sumpina den dje. Si, korekto. Tin sumpina den dje. Na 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 Florida tin un mall Hopi grandi ku e nomber di e yerba ku ta yama sawgrass. Sawgrass ta yerba ku djente i un bes e no por kome. Kon bo por elaborá mas riba e ponensia ei ku bo a trese un biaha rond? No, no, no. Wèl, bo sa, komo ta bisa e boluntat mester tei. Mi ke men ku ami mes ku no ta un eksperto mi ta sigur Ku algu por wòrdu hasí pa nos planta e pasta na Aruba i nos tin kaminda pa plant'é mane por ehèmpel Bubali Plas. Mi por pa yama bo tambe den refineria parti Zeewijk unda e tankinan ta ei. No, pero bo tin e awa di Bubali. Si, si, si. Pero mi ke men. E awa t'ei. Mi ke men, si bo no ta tin awa ta otro kos. Si, pero lokual mi ke men aki na Zeewijk no tuma mi robes, nos tin e planta di awa einan. Ku purifikashon. Ke men yebana tambe nos ta haña hopi dje yerba ei ta kosa pero nos mester pone un planifikashon, inisiativa. Ata Santa Rosa ta plantando e pasta bunita. Tin mas hende ku ta plant'é, mi tambe ta tin plantá akinan pero bo mes sa pa mi bai buska awa mantené un hende Mi por mas. Bo ta comprende? P'esei m'a entrega, pero te ainda mi tin poco einan. Sí. Pa ora mi tin mi bestianan, cu algo pasa mi bestia, sea cachó mordé of lancha perde mama, mi por hinké, mi ta yama e un ziekenboeg. E ta yuda mi, awor ke ta casi pelun. Mi ke meen ta casi tin nada, pero awor nan ta bolbe bin bek. Pero e e e por. E ta pidi awa. Sí, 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 sí. Pero nos Ku bo bali plas ku nos por hasi algu ku nos por planta e pasta mas komo ta bisa mas mihó i nos tin kamindanan ainda ku bo bisa ku nos tin sierto posnan di awa ku nos por hasi algu chikitu no grandi manen pero sikiera nos por yuda nos mes. Pero djis pensa Romulo ku bo por bende mes na mitá di e preis di kuminda importá pasobra flete ta carga un parti importante di e costo. Dus, nos ta comprende cu lo ta rekeri un inversion, pero por lo menos tin un retorno den e inversion, e por tin. Mi ta sigur cu tin un retorno, Rafa, pasobra sono Santa Rosa mes no ta haci. Hasta Santa Rosa ta hacié, mi ta pensa locual nan ta haciendo, tin mi ami mi ta haña stek finan ora mi mester. Pero einan bo ta mira cu nos por puntra bo mes na Santa Rosa, sigur e cosa ta yuda nan alivia e pio ora no tin cuminda. Ami mes ta haña mi cu situacion bo no ta haña cuminda pa cumpra. Gracias a Dios ami tin salida pa mi bestianan cu mi por laga nan bay un rato, dos tres ora bin bek. Pero Una Santa Rosa ta bai laga e bestianan cana. Bo comprende? E, e, esei ta nos parti cu ami ta bisa, nos mester, como ta bisa, imposibel y, y, y ta, como ta bisa, esun cu bisa mi cu nos por bai cria bestia cera. Anto importa cuminda pa haci ganashi, negoshi, lubida. Ami ke men, Monte Cristo ta keda chikito banda dje. Monte Cristo ta keda chikito banda dje. Ya. Sí, nos ta wak por ehèmpel na e momento aki gobièrnu tambe tin un inisiativa pa e loke ta e planta di e proseso di awa na Bubali. Tin dékadas ku no a hasi nada na dje. Mas bien e situashon ta sumamente peligroso einan pa e hecho ku e proseso no ta 100%. I e awa ta keda kargá tambe ku elementonan ku por hasi daño si e bai lamá. Pero nos ta komprendé ku ta bai bin un inisiativa nobo i ku sigur for di parti turístiko ta bai ta proveé e fondonan pa asina ki por yega na atendé e parti importante ei di awa. I ojalá nos por yega na e punto, un proyecto, nos ta corda ainda e ex minister Otmar Oduber cu tabata un di e promotornan grandi di e awa na na dump, na Cas Palomo, unda cu kier a produci awa limpi. Awa ku bo por muha asta bonchi kuné. Pasobra nos sa ku awa di beerput òf awa ku mester ku no ta ful prosesá, bo por muha mata ku stam, pero bo no por muha bèrdura, por ehèmpel. I ku por reskatá e proyekto ei. Ohalá nos por nos por yega. Nan kita bo pensamentu ku e awa ei bai yega haña awa di Cas Paloma? No, no. Ami, como ta bisa, berdaderamente ta un lugar cu bisa tabata haña awa ora tin. Di dam ta Santa Rosa, sono mi mes ta bay busca ni curi. Pero mi sa e awa cu nan ta purifica ey nunca mi no a haci uso di dje na cunucu. Bo no haña? No, no, mi no busque tampoco. Aha, tampoco. Mi no busque. E damnan ta yen awor aki? Dam ta yen, nan ta seca. Nan tabata yen. Si. Na. Pasobra wak dam di Casariba, por ehempel, ta yen yen. Na, nan ta musa yen, pero. E dam di Nort ta yen. Pero mi mi tin ku puntra bo, Romulo, mi wak esun di Nort tog tin basta e mane mos riba e awa, e awa por daña? No, esei ta mane un, bo por bisa e. E lebe lebe ku e awa mi ta kria, bo mester dor e foyonan ta kai, mi e dam di mi tambe ta hañ'é, tambe ta hañ'é ku ta foyonan, pero esei no ta daña e awa, e no ta daña e awa, bo komprende? E awa ta keda bon. Pero lokual si ta kontaminá awa, si hendenan benta kosnan manera nan ta bisa bateria di outo, tayer di outo, kos zeta, esei si bo ta daña bo ta daña e awa. Pero e lebe lebe ke ta kria ariba esei ta di naturalesa mes, di foyo ke kos ei ta ami tambe ta haña den kunuku aki. Pero manera bo ta bisa ku e damnan ta yen di mi di mi a seka di El a kaba dia diesinku di febrüari, ma mi sa e dam ta seko. No, pero bo dam ta traha binticuatro shete. Si, no, e ta traha, pero awoki ta, awoki ta riba e lokual mi tin den e tankinan, esei mi ta wak pa mi haña mi ultimo kosechanan. Kuantu bo reserva ta na e momentonan aki? Awoki mi ta kere mi tene pa, mi tene bon kalkulá, mi ta kere pa ora, pa yüni nei yüli ku awa kumsa kai, bo mester sa mi ta, mi ta balote semper den direkshon ei. Anto mi por, como ta bisa, mi por biba cu awa. E por wanta mi, e por caba cu mi keda un siman, dos siman sin awa, e ora mi ta usa e awa di web. Mi tin un otro meter pa mi criansa di bestia, pero masha poco mi ta us'e, pero e t'einan. I mi mester i dje, ora mi mester i dje mi por laga e bestianan sin awa dos, tres dia. E awa ta fit riba gravity, ta Of bo tin ku sende pòmpnan p'e? No, no. Mi tin, mi tin pa e flota p'e bestianan bebe, esei ta riba gravity. Pero pa mi muha mi mata ku mi kosecha, esei si mi ta pone ku pòmp. Pakiko? Pa mi, pa mi kaba mas lihé no. Bo mes sa pa mi. Si, pa bo logra. Pa mi logra i manera ta bisa ayera mi ta un amigo di Rumo lo pone drip system. Bèrdat, drip system ta traha, pero Rafa, drip system ta plòk. Sí. E pone pasobra e awa di dam anke mi ta filtr'é pasobra mi ta pone mi flota ariba e awa pero tòg e santu e lodo ta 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 lebe lebe e ta e ta flota riba e awa e ta bai den e tanki e ta bole sak anto ora bo pòmp e ta bai den e e nepel chikitu nei mi ta ta tin lo bo tin ku kita nan ya bo mester ta mi so woki mi ta preferá Di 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 mi mi ta muha nan kada pasa un dia pero bon muha si bo sa kon mi ke men mi ta dal un bon muha i mi ta usa pòmp pa pa mi hasi mi trabou bai mas mas lihé bo ta gasta mas awa pero ya Sigur sigur. ta dul. Televidentes esaki ta bo programa Al Caso nos ta cerca Romulo aki nan na area pariba Juan Morto na Rumbo Ranch. Nos ta bai trata ariba loke tabata e un siembra artesanal ku ku Romulo a realisa ultimo temponan ku nos ke a komparti ku bosnan i ku kisas por sirbi manera mi a bisa na inisio di animo ku nos por kuminsá move un tiki den e direkshon. Esei i mas ora nos ta bek. No bai leu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Un instalacion di coriente actualmente lo sali bo hopi caro y ta aumenta bo consumo di coriente. Cu nos luznan solar bo lo evita gastonan innecesario. Luz solar a drenta mercado di Aruba par di aña. Pero si nos wak progreso di cada biaha cu luz solar nan tin, su evolucion ta uno hopi bon. Na JR Auto and Home nos tin un bon calidad y surtido di luznan solar. Y aparte di esey, e duracion di e bateria lo ta uno bon sigura. No laga un blackout laga bo den scuridad. Nos tin e luz solar cu ta masha facil pa kita y move cune den henter bo cas o lugarnan cu mester claridad. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito oscur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Siguiendo pues cu e tema interesante di siembra y cria di bestia, nos ta, nos kier, mi kier haci referencia un biaha na, na palabranan di Romulo, mientras tabata sembrando pinda. Nos por wak den pantaya na e momento aki. Tabata sembrando pinda e tempo ey. Y el a bisa algo importante, pasobra el a bisa e ta doloroso Ora bo ta prepará e tera, sembra bo tera, pero no haña kosecha ni pa simia. I nos ta komprendé ku e aña aki, apesar ku tabata tin awaseru, Romano ta konta mi ku tin vários persona ku ku a eksperensiá e situashon ei. Pero nos ta laga Romolo mes konta nos. Esei ta bèrdat ku berdaderamente ku e aña ku a kaba e bintidos, nos a haña bon awa. Pero nos a cuminsa cu secura di mei. Pe ta te juni 29 awa cay bon. Ami ta bisa ora awa cay bon ora e dam yena. Pa mi ora ora e coge un hemchi awa pa mi e da anke ke ora ke coge un bari mi ta coge pompe di biaha pa mi tanki nan pasobra mi ta lag'e pa mi e ta oro. Pero el awa duna bon resultado aña pasa pero despues malesa como ta bisa E bama, e mamba, a kumsa esun pretu el a kumsa kohe e bonchinan, el a kumsa kohe riba e matanan. E ta un insekto òf e ta? Si, e ta un insekto. E ta un pero, pero pa mi e insekto ei ta bini pa mi dor di e muskanan ta pone. Pasobra bo ta haña yen muska tambe, pasobra ora awa yobe hopi bo ta haña e, bo tin ku bring'é. Amo a kumsa bring'é lei hopi ku ku bo ta bisa ku awa i habon ki kos ei, pero Ultimo e ta sigui bin, pero despues kiko mi a ripará? Si mi sutele bon sutá ku e preshon di e pòmp di awa mes, mi ta bent'é abou. I asina mi a kuminsá rekuperá. Pasobra komo mi ta bisa, e ta kibrá bo. I si bo Ami tabata tin awa pero mane hendenan ta sprens ke awa kai por dise nan tin un tot e ta domina bo y tin hende bisa mi ku nan a perde nan kosecha ami a bringe mi a bringe duro mi a kere ku mi ta perde pero mi a logra di bringe pesey pero despues ke mi a weta mi tin kompa Yuana Yuana nan ku lakadishi nan ta korta mi bonchi homber te mi a kumsa entrega mi di no mi ta bahe ni pa simia aki pero Mi ta kere Dios a skucha, el a manda awa, manda awa inkeribel, en bes un bonchi nei a bin bek i nan a pari bon, i mi ta bisa bo ku mi a kumsa haña bonchi di fin di novèmber te awoki ultimo di mei aki, dia kuater ainda mi ta pikiendo bonchi kada tres bes pa siman, anto mi bo sa bo ta haña pa kome i asta pa parti pa hende. M'a bende un par, pasobra hende ta roga mi, pero bo mester na un pais di famia, pero no ku pa mi bai hasi propaganda, pasobra di baina mi tin pa mi mes ku mi famia, kòrda pa mi pa mi haña hende pará dilanti ku nu ta stroba mi di traha, manera nan ta bisa. Pero e awa dal, komo ta bisa, hopi bunita, anto esei a duna mi smak, promé m'a entregá, despues m'a kumsa. Deshací dje yuananan, asta yuana m'a come promé cu m'a haña cosecha. Claro. Cos cu mi ta haci mi ta mata nan, pero ya, m'a haña mi obligá. Yuana haña tambe. Sí, nan a baha bon tambe, pasobra mi señora ke me, bo ta parti pa hende, ke bo nos me ta come tambe. Sí, Ora claro, claro. m'a kita pa mi mes. Pero nos a haña, e ora pa, como te, november, M'a piki bonchi den e prom, mi ke mi pina den e prome sektor ku m'a planta pa ni por bou. Esei mi ke puntra bo, pasobra Romulo, nos nos a presenta bo un biaha unda ku bo a inventa un aparato pa yuda bo. Konta konta nos kon, kua ta e status di e equipment ei ku bo a prepara? No, e equipo ei a yuda mi den e paso chikitu, paso mane mi ta mi ta hasi mal propaganda pa Santa Rosa, pero nan ekiponan tabata Nan no ta available, nan kipo ta dañá, bo mes sa. Esei ta kos ku ya, ami a hasi algu empuho di mi mes, so no lo a planta mas delantá. Pero esei a hala mi un tra, pero esei no a deskargashá mi. Mi a inventá algu i el a yuda mi pasobra den e sekshon ei mi a haña, komo ta bisa, diesdos di òkto di novèmber mi a saka un kuarenta kilo di pida bon den pida sekshon ei ku mi a planta pinda, ke men bunita pinda. Despues ku awa sigui kai mi ke men na na Oktober, augustus, prome ku oktober ei, ma mi ora Santa Rosa bin plug, mi a laga nan plug pariba, konchi mi a wak e tera ta bon i awa ta kai ketu bai, mi a planta sekshon pariba tambe. Di pinda? Di pinda. Ora mi a saka gasolina, mi ta kara mi a planta un pida chikitu pasobra mi a sobra simia ku mi a kumpra di Santa Rosa, e bèrdat e simia di Santa Rosa nan ta bon, nan a duna mi bon, pero simia por ta bon, pero si bo no tin e awa ta tantu bal. Insectonan, nos tin problema cu insectonan. Sí, sí, insecto e maba. Mester, mester usa quimico pa combati e insecto? Well, bo sa, ami no ta prefera e usa quimico, pero esey ta un, un cos cu mi ta kere cu nan mester, nos, e ta algo cu nos ta haña kinan ora awa ta yobe hopi, mi ta kere, ya, cientifico of e hende departamentonan ki mester busca un iniciativa. Kiko lokalmente nos por hasi? Kiko ta traha pa nos? Si, kiko ta traha pa nos? Ami a mira ku awoki, ami ta wòrdu ku awe aba muchu mas, pasobra bo ta keda hawa, manera ta bisa bo tin hopi, pero ami a wak e preshon ku mi ta pone riba e pòmp, mi ta men, promé ku e floria si, ora pasobra e bo ta haña yen muska. Rafa, mi ta gana e aña ku ta bin ku Dios su poder, si mi awa bin bon, M'a pensa bo sa e kosnan ku nan ta kolga pa muska pega? M'a pensa di por be no, mi ta pega un par meimei dje matanan pasobra ta e muska ta pone e webo ke ta bira e ta kome tur e foyonan. Tirakochi tambe m'a haña na ultimo, tirakochi tambe mi haña muchu pero m'a haña poko tirakochi pero. Tin paisnan ku tirakochi ta desastre. Si si, p'esei men hopi hende ta bisa amo rumo nos ta lanta mainta e foyonan ta tur komida. Mi di mi amigo tirakochi. Dos kos mi sa ki nan ta kome bo mata nan hopi bon mata di berdura ta tirakochi i e otro raton djanochi. Di Remi, raton djanochi tambe ta kome bo mata nan. Esei ami a eksperensiá, mi no ta papia kos ku hende ta bisa mi pero ami ta papia kos ku ami mes ta biba kuné. Pero e kosecha bai fantástiko manera mi a bisa bo ora mi a planta e banda sekshon pariba. Tambe, dia bispo di aña, ultimo dia di aña, ami ku mi rumannan a pidi nan bin yuda mi, nos ta sakando pinda ku bonchi pariba. E ta un smak, pero ta algu, mi bo mesa, mi rumannan ta grandi, ami mi ta, mi ta grandi i mi ta bayendo basta bon. Pero, komo bo ta bisa e E smak t'ei. Bo rumannan ta gusta si, Romero? Si, nan ta gusta pa nan bin tende nos papia, bo ta bo ta uni, bo sa, bo ta bo ta divertí. I manera ta bisa, den te tempu ku tin un einan pa pa hasié, nos ta yuda. Bo nan ta bin yuda tene e chapi si, pasobra esei e chapi ta dal koriente. E parti sosial di famia ta ta bibo den bo den bo rumannan. Por a tuma nota di esei. Pero mi mi ta mira si tòg pa pa tur e tereno ku bo tin, Rómulo, bo ta bo ta keda tòg na un parti artesanal chikitu. So manera bo di si bo no tin awa, bo no por bai bo no por bai leu. Kon bo por kon bo por animá, por ehèmpel, hendenan ku tin ménos tereno? Pasobra nos ta wak si e pida chikitu ku bo a sembra ku pinda mes. Hopi di nos tin basta tereno na kas pará por nada. Kon kon por kuminsá prepará e koe? Mayoria hende mi ta mira nan awoki nan tin e e totnan, e totnan ta sinku barí, ya bo mester sikiera un dje sinku barí pero bo tin e molèste pa bo bai buska awa si tin òf bo tin ku laga Santa Rosa yuda bo. Ami no tin e problema ei paso mesa m'a plania mi bida ku mi kunuku mi ta Bo tankinan, bo tin bo A tanki. kumpra mi tankinan, mi tata traha e dam prome ku m'a traha e dam, pasobra mi tata ta planta kidena, e a traha e dam, e a e a ama haña e dam kaba. Klaro. E tankinan esei tabata mi invershon. Si. E mi tin un backup, bo ta komprende i esei ta esei ta parti di yuda bo hopi, bo komprende, e reserva. Awor ki ta riba reserva mi ta, so dama seca awor ki ta, pero mi tin speransa ku mi ta bai sigui haña bon kosecha, mi haña bon kosecha di batata dushi e dia kuater di e luna aki, awor ki mi tin un. Un tiki kosecha atrobe pa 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 e fin di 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 mart akinan i de otro kosecha ta pa fin di di april. Pasobra mi ta planta nan sekshon chikito mi ta pero mi ta kalkul'é kon mi awa ta bai anto kon ami por saka algu di dje. Korekto. Pa mi kome. No nos a haña un par di aña di sekia fuerte Romo. Bo ta sinti ku esei a kambia? Bo ta kere nos tin un cycle awor aki ku Aruba por bai gosa un tiki mas di awa? Den mundu ki ta Dios no sa kiko ta hasi, anos anos ta pensa, nos ta kalkulá, pero ami ta bisa bo berdaderamente aña pasá mi haña surprise, pasobra mi a mira ku ku mi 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 ta tin biaha mi ta papia asina ku Dios, bon paske mi ta kastigá mi mes, mi ke pero ya, ora bo mira ku e awa ta bin anto dor di esei Mas un stimulashon, ma bole bai planta e otro sekshon, anke ku Santa Rosa bin plugi lat, pasobra ya mi mester tene kla, pero ma tin wea, ta mas haña, bo komprende? Si bo ta hasi un kos, ami ta haña, si bo ta hasi un kos ku buena fe, e ta bin, e ta duru, pasobra bo yora yora nada no ta wòrdu hasi, bo sa komo, ta bo mester yuda bo mes, e ta esfuerso, ta bo mester yuda bo mes. Claro Romulo bo tin awa pasobra bo a planifiké pero manera bo di e toutnan bo tin ku buska suministro di awa pa nan. Bo ta kere lo ta mas faktibel por ehèmpel ku e toutnan ta wòrdu usá ku un drip system? Pero bo a bisa bo a bisa e problema di e problema ku nan ta nan ta plug. Pero bo ta kere bo por pone tòg na un sistema di tuberia di PVC? Ku bo ta djis bora un ocho, tres milimeter. Sí, sí, sí. Ami a hasi esei den den e sekshon ku mi tin plantá pepino nan i nan. P'esei mi ta puntra bo, pasobra mi a wak esei kabo. Sí, sí, sí. E PVC nan bani mi tin den kunuku bani pa nos. Bo mesa mi tin e burakunan fini, bo por bisa un dje seis, anto mi ta lag'é habri, anto e ta e ta muha nan, anto ora mi ta wak ku De sekshon mani norte mi mester a muha e pina dos be pa dia, mainti atari. Ta despues ku awa bin na bondat, mi a haña un alivio, pero pa mi a mantene. Pa bo want'é. Pa mi a want'é, mi a kere ku mi no ta bai haña nada di pinda. Pero despues ya Dios a manda awa, el a bin i el a bai bunita ku mi tambe a haña Como ta bisa alivio cu mi mester a muhe matanan anto mi ora mi por a hinca mas semilla den tera. Bo ta comprende? Ke men el a balansa bon. El a bai bon, si. Ta tur ora e ta bai asina. Claro, claro. El a bai bon. Ki otro, ki otro siembra, por ehempel, bo, bo, abo ta sembra, por ehempel, bonchi, bo tin pinda, bo tin batata dushi cu nos ta bai papia den e ultimo parti di e programa. Y no, nos ta comprende cu Hopi hende sembra batata dushi den tayer. Probecha tayernan y a sembra den nan y por cosecha exitosamente den nan. Ki otro berdura bo ta kere ta adaptabel den nos clima? Wak, mi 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 ta bisa bo ku ku lokual ku mi ta mira ta bon ta e e e komo ta bisa e e bonchi bonchi baliña nan ta yam'é baha nos ta yam'é bonchi baliña nan ta yam'é bonchi largu ami konosé bonchi baliña pero e bonchi i e i e komo ta bisa e pinda i e batata pero tambe komo ta bisa ya pampoena ku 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 patia ki kos ei tambe ta bon pero tur kos Como ta tur cos ta depende di awa y bo mester bringa e malesa ora e mata cuminsa haya malesa bo tin cu bringa fuertemente na cuminsamento so no tur bo esfuerzo ta bay benta afo manera nan ta bieu nan ta bisa bo no ta bay haya ni pa simia y esey ta como ta bisa e parti cu nos tin cu como a bisa semper awoki mi a wara poco simia paso ya mi ta casi entrega pero Sai mi a bisa tempo fa Aruba, Santa Rosa mester traha un banco di simia, pasobra nos ta importa simia di afo, bon ta tur bon, pero nos mester cuminsa stimula hendenan local trece poco simia na Santa Rosa, warda nan einan, anto bo sa, concho, tin biaha hende a bisa bo sa mi ke busca un simia di Santa Cruz, ami tambe tin poco conoci di Santa Cruz nan, kinan ta yuda mi cu poco simia ora mi mester, ami tambe ora mi tin Mi ta duna nan. Esei nos mester sigui stimulá den e hubentut. Pero nos mester tin un kaminda ku nos por pone un banko di simia. Hopi hende ta bisa Romulo ta papia ku chèns. Anyhow, kada hende nan pensamentu. Pero nos mester buska di trata paso manera kos ta bai ki djis ki pafó mi no tin ni pa manera. Awor aktualmente mi ta asina. Si nan no tin. e berdura pa e kopa manda afó, bo ta komprondé ku ku e simianan mester konserv'é pa nan tine tambe, pasobra si bo tin simia anto bo no bo no tin e kosecha pa kontinuá. Te ainda nan no ta tuma mi na serio ku ora mi a bisa nan ya kuantu aña pasá mi a bisa e kos ei, ku nos mester stimulá pa kumsa traha un banko di simia na Santa Rosa pa stimulá hendenan. Concho baña un bon cosa mane woki maña bon mi tin bon simia di bonchi bo ta bo ta mi ta duna nan un par regala un par bo sa nan mester sa con nan ta bay haci cune duna hende pero basta cu bo ta haci uso di dje. Correcto. Televidente esaki ta bo programa Al Caso nos ta sigui cu e tema interesante aki di Romulo. Manera nos a bisa en berdad e proposito finalmente ta pa nos por yega na un punto unda cu E siembra por bira parti di nos. Papaya, nos sa ku tin hopi hende tin papaya. I e awor i tambe algu ku ta krese bon kinan ta bakoba. Bakoba ku banana ta un mata ku su so ta keda produsí i keda produsí. I malo malo nos ta mira ku bakoba ta un di e frutanan mas importá aki na Aruba. i nos kondishonnan di tera, simplemente e afvoer, loke ban bisa bo wasbak i bo laba mannan, si bo tin un manera kon bo por haña e awa ei, ke bai direktamente pa bakobanan, nos sa hopi hende na Aruba ta probechá esei. I ora bo, ora ku bo ménos spera bo tin un kachi bakoba na bo kas. Produkto di e mesun awa ku abo ta resikla. Nos ta bai sigui puntra Romulo mas ariba e ideanan aki ku kisas por kontagiá nos i en bèrdat nos pone man na obra i yuda nos mes pa loke ta kosto di bida ku esei a bula for di dak awa. Nos ta trata e tema esei mas ora nos bèk no bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di binti aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ke mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi. Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'ele den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. Swanson ta e importador mas grandi di productonan natural na Merca. E ta importa pa 90% pa tur e marcanan cu bo ta haya na Merca. Awe nos tin nos mesun marca Swanson na Aruba. Swanson ta garantisa bo e productonan di calidad caminda mi por bisa bo una bes bo probele bo ta ripara e diferencia cu otro marcanan. Nos ta ofrece bo den Swanson e coconut oil cu ta specialmente pa hende cu ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ y Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex y Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otro. Bo auto ta mas cu un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa haci mudanza, e ta bo baby stima. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon condicion. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo consehero, nos ta resolve bo problema y si mester busca den pura, nos ta express mail for di cualkier destino. Siguiendo pues cu e tema interesante aki y vital, nos tin cu yam'e vital pasobra ta loke ta mantene nos na bida, cuminda, bon alimentacion, fruta, berduranan. Y nos tin di bisa cu nos hubentudnan cu ta lanta, mi nietonan mes, Bo tin bia bo ta puntra nan, ta puntra nan di unda e kuminda ta bin. Ta den frishider ta. P'e ta warda. Manera Romulo bisa awor ei, komedó tin hopi. Esnan ku tin ku traha pa bai produsí e kosecha aki ku mañan lo por sirbi di alimento pa nos, pa nos yunan, pa nos nietonan, pa famia. Pero manera mi a splika den e segundo parti Romulo nos a wak Bacoba ta facil, ta bastante facil, abo tin cu planifiquele bon. Pasa nos toch e duna nos algun tips. No, no, mi tambe ta hañando awor ki mi tin bon mata di bacoba, banana, mi tambe ta haña mi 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 Bo cosecha. mi cosecha di mi frutanan leu leu. Como ta bisa pero akinan e bacoba ta bay ke awa pero ki pariba aki mi tene bringa hopi ku e biento pasobra bo tin biento fuerte akinan bo tin ku traha un bon winskep y ora e ta bayendo alto bo tin manera nan ta bisa horkete pa bo yude pio ora ke haña e kumsa saka e kachi bacoba of e kachi banana M'a haña bunita bunita kachi bakoba banana kinan ke men mi ke men mi rumannan tene dokumentá kosnan bunita i te aina mi ta mi tin mi un o dos mata di bakoba mi no ta planta riba rei kantidat pero di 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 kada poko mi tin algu apelsina tambe mi tin bo komo tangerin tambe mi tin tiki pero e no ta na gran eskala pero bo sa ki ora bo kome algu di bo sodó Bo ta sinti bo bon, bo ta sinti bo concho, bo sa esaki ta ta mi mes a plant'é, ta mi mes a cosech'é. Tin hende na e mundo ki nunca i nan bira nan pone simia den tera, pero nan a come si. Nan a come si. Nunca i nan bira nan planta un simia. Nunca i simia nan creo bestia, pero nan a come si. Pa come, ma e bieu portugues a bisa mi, Romulo, no abo no worry si bo ta cuida bo ta planta. Pa come tin, semper tin pa come, no ta problema, no ta problema. Romulo, nos por a tuma nota di batata dushi a drenta den den loke ta e productonan cu bo ta sembra. E ta un parti chikito, artesanal, pero el a trece cosecha den. Famia bin hunto, Tur a duna bo man y mi ta wak e proceso pa bo por a extrae batata dushi. Con facil batata dushi ta realmente? Bo mester tin cuanto pia di tera? Pasobra m'a wak bo, ma batata dushi ta bai den e tera. Si, si. Aki, aki na Aruba nos tin hopi caliche. Si, si, te, ta tur. To, un hende ku ban bisa ku ke batata dushi, kon, kon, kiko ta e pasonan ku e tin ku hasi? No, e batata dushi pa bo, bo tin ku drecha tera, e tera mester ta, komo te, habrí. Si. E tera no, no por pak, i bo mester sikiera un pia di bon tera lòs. Ke ben, bo ba pasa e kuater eter pa riba, si? Si, no, pero m'a pasa e kuater eter, pero despues Santa Rosa bin ku makina grandi, nan a yuda mi, anto ora m'a wak ku tera ta rebolto bon, M'a planta. Pero esaki no ta promé biaha m'a planta batata dushi den kunuku. Esaki ta di kuater biaha. Pa añasnan promé mi ta ta planta batata dushi, pero despues e awa no ta kuminí mi pa mi hasié. Claro. Pasobra batata dushi ta tuma bo sikiura un sinku pa seis luna pa bo haña bon batata. Pero bo mester tin awa pa want'é. Pero komo ta bisa mi tin basta aña, bo por bisa un tres aña n'e sigur ku mi no a planta batata dushi. Pasobra mi no ta tin awa sufisiente i ku e awa e tempu no ta ta duna pa e tera keda bon muhá komo ta bisa ke ta lòs pa e batata bai. Anto p'esei e aña ku a kaba ku mi a wak e tera a ta bon muhá ora mi a mira Santa Rosa bin plug e koncha ainda e tera ta lòs bon mi di no mi ta bai provechá bo lenga batata dushi. Pero, no, no, esaki no ta prome biaha mi a planta batata tur. Esaki den kunuku aki mi ta kere esaki ta di sinku biaha mi a planta batata tur. Den pasado mi a haña bon batata dushi, grandi. Aki nan un e kuarto chikito ta, prome ku mi a bin biba ku mi kinan, einan ta ta prome kaminda ku mi a kosechá batata dushi, e pida einan, chikito no. E tereno, bo ta fertilize e tereno? Bo ta usa fertilisante? Mi sa ku bo tin un parti ku ta gordura ku rooi mes ta kumul'é pa bo einan. Ainda nos ta kòrda bai yendo un pikòp yen dia bo sembra e pinda. Sí, mas no pero kinan ke a pasa mi tin mi besenan anto e besenan ta parti sèt anto mi kunuku ta manda un bahada manda un vei anto ora awa yobe e meta laba e tera ke mester ta bin kuné ta hib'é pariba. Anto ora e dam tambe bai e ta hib'é pariba. P'esei ora m'a bai drecha e pina ku m'a planta e pina, m'a kohe poko pikòp di di e gordura ke pariba. Esei ta gordura di naturalesa, mi ke men e mesun mès di e bestia ke kos. Anto ora komo ta bisa Santa Rosa bin bo bluhe bo bir e ta bora bon. Anto bo ta wak bo ta wak kon bunita e e Bo ta siña, bo ta sinta konosé un tera pasobra e ta hole fresku. Claro. Ki ora bo bòlt'e, e ta duna, e ta manda un holo masha, masha bon mes. E ta manda un holo fresku, anto Si. bo sa ku bo gordura ta bon i hopi hende antes a minda ta sa, pero ora bo bòlta e tera bo mira e bich, bichi largu fini, e promé nos ta kere ku e kos ei ta daña, ta bèrdat, esei ta un gordura di tera. Bo sa, Exacto. ta leu leu mi tambe Como ta bo ta haña un tiki mas experiencia mi tambe bisa concho ora bo mira e bichi largo e prome hende ta bisa e ta daña tera ta berdad e bichi ey ta mesun gordura di e tera ey ta. Claro. Eynan tambe bo ta haña. Dus e tera ta asina fertil cu e bichinan ta haña Si, e ta produci. lugar pa nan produci. Ta nan meta bole nan meta fortalece e tera den e bou cu nan ta muri aden. Si. Cu e batata dushi bo a haña problema cu yuwana. Bo haña problema ku lagadishi? Pasobra nan ta koba yega na dje tambe, to? No, no, mi haña problema ora e e ta saka foya, ora nan ta kòrt'é. Pero e batata bou, bo tin ku kochá ku bo batata pasobra bo ta bai haña problema. Mi a haña kinan den pasado, e bashaka. Bashaka ta koba bou tera, ora bo bai saka e batata e ta fofu fofu. E bashaka drenta den dje i otro tambe kompra raton. Raton tambe ora e haña e kosecha e sinti ke tene, e ta traha su kas den e batata, e ta biba ei den. Praktikamente un rei e ta e ora no, e ta kome na smak. Awor mi ta komprendé tur e tiktoknan ku nos por mira kon Nan ta saka raton di tur e siembranan ei. Destino final di e ratonnan tambe ta den planchi. Danki Dios e kustumbre aki no no ta no ta kinan, pero e ta eksistí sí. Sí, Ta no. un forma pa kombatié. No, no. E bestia tambe ta buska unda tin kosecha, no. No kere bo, e bestia tambe, komo ta, male poko dia ora mi a kabi peki e ultimo bonchi ki kos ei. E luna ke a kaba aki ku mi ruman hòmber ke men pero laga par e bonchi bèrdè pa e karnénan tambe no nan tambe nan tambe ke kome bon nan ke kome foyo so e ke men laga un par e bonchi bèrdè ku seko den e matanan pa nan tambe kome Sigur sigur nan tambe ke gana di kome un tiki bonchi mata so nan ke kome. Na di segunda parti di e programa Romulo ba bisa ku 2022 tabata un bon aña di awa. Kon a bai na Gripfield? Paso Gripfield praktikamente ta e tereno unda bo bestianan i nos por kòrda ku den sekia bo tin rasa krioyo di karné ku asta a pari tres yu. Kon a para ku e rasa ei? No, e aña aki mi a haña e karnénan duna mi bon resultado, e kabritonan tambe a duna mi bon resultado. Aña ku a kaba mi tabata tin tres bestia a duna mi tres Kada un a duna tres yu, bese krioyo, bese djaruba. Pero einan ta Nos ta mustra. papiando di karné. No, ma ma haña karné unu so, pero e kabritonan haña tres. Tres, aha, oké. E kab karné ta un. Pero bo sa e e parti ei ta mustra bo ku kiko e poder di awa ta. Tur e kos ei ta duna bo ku e e e e e e yobida. Como ta bisa, si tin e bondad, e bonansa di awa, mi ta bisa bo, e bestianan tambe, pero awor ki ya nan sa cuminsa drenta secura. Bo ripar'é caba, e matanan a cuminsa kima. Correcto. Como ta bisa, e bestianan ta bin cas. E sol a cuminsa crack. Nan ta bin cas bebe awa dos, tres biaha cada rato bay bin bebe awa pasobra, como ta bisa e. Nan tin cas pa bin bebe No, awa. akinan nan ta, akinan e awa ta, bo mesa awa mi tene cu e flota, ke ben. Awa t'ei semper. Awa t'ei semper. Semper nan tin awa i awa ta un kos hopi importante pa nos tur, pa hende i pa bestia. Awa ta bida. Ora mi ta traha den kunuku, semper mi tin mi bòter di galon di awa. Ora ami ku mi yu nos ta pone dos galon di awa. Promé ku nos kabi traha nos ta bebe. Nos ta bebe hopi awa ora bo ta traha. Bo, komo ta bisa, e ta yuda bo, e ta yuda bo bon, e ta, bo sa, e awa ku e ta, e ta duna bo energia tambe. Pues Romulo, nos ta wak praktikamente ku bo bestianan a bonda? Si, si. Mi a haña bon bestia, bon basta hopi lanchi, mi a haña hopi lanchi karné, mi ta satisfecho kon mi, na mi kunuku a progresá. Hunta mi hunta bestia aña pasá, pasobra mi ta. E trabou di huntamento ta e trabou. Si, e trabou pa mi traha kurá, ke kos esei. E aña aki tampoko mi no ta bai hasié, mi no ta bai hasié, kon ta bisa, mi ta yuda hende ku un pida pida kare, pero Rafa mi ta mata mi kurpa mas. Ora mi por, mi por. Bo sa kon mi ke men, pero ta un hende mi ta i tur e kosnan ku ta drei rònt di mi, Mi ke men ta ni ku mi bira robot. Korekto. Siempre ta ta mi mes, komo mi ta bisa, ami tur hende ta planifiká mi trabounan pa siman. Komo mi ta bisa ku pa siman mi sa kiko mi ta hasi i ora djadumingu yega mi ta reflehá mi mente kiko mi a logra, kiko mi no logra, kiko mi a faya. Anto asina mi a traha semper. Einan bo ta keda bai kuné. Si, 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 mi ta planifiká. Ku mi mi kosnan komo ta bisa tin dia kos ta kambia tambe no tin dia priority ta kambia ma bo mes tin negoshi priority di trabou tambe ta kambia. Claro. Un un iniciativa nos por corda ainda en parti inicio di entrevistanan hopi aña pasa bo kier a sembra e frutanan parti memey di kunuku bai ariba. Entonces nos ta wak ku naturalesa ganaba einan. Si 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 naturalesa ganaba. E naturalesa ganaba. Na kiko bo por atribui esei? Hopi hende ku ta biba tòg unda biento salo ta baha riba kas, riba ambiente, e ta bira hopi mas difisil. I sin papia di e velosidat di biento tambe. Na kiko bo por atribui esei? Akinan hopi di e matanan grandi ku a planta ku fruta kaba, dor e sekura E fruminga, e fruminga chikitu, pretu, chikitu, chikitu ei, e ta biba den e tera, pero e ta kome e mata di abou, e ta drenta den e mata, e ta kome e mata, su kurason bai ariba, bai ariba, e ta keda kome, pa ora bo bo ripará ya el a el a daña e mata, pero esei ta dor di sekura, bo ta kome sekura tambe ta trese. E insektonan ta desesperá tambe. Korekto, sekura ta trese mas malesa ku ora e yobida. Ora e yobida e ta krea un malesa ke kos ei pero bo por bring'é, pero ora e sekura e bestia mes e ta e ta traha su kanalnan skondí pa e ta yega na dje komo ta bisa P'e alimentá, no? Paso si bo deskubrí, bo ta liminé, pero e e fruminganan, nan ta kome e bestia, mi ta bisa bo, nan ta drenta e mata djabou, nan ta keda kome, bieunan ta bisa, nan ta kome su kurason bai ariba. Otro bestia ta kome di pafó, e basta, pero e fruminga chikitunan, e fruminga brabo, nos ta yama e fruminga brabo, nan ta nan ta morde bo mata, nan ta pika bo duru, pero nan ta kaba ku bo mata, nan ta kaba ku mata grandi. Nos ta yega prácticamente na final di e programa y berdad mi kier a gradici bo cu bo por a drenta den programa cu nos un biaha mas y mi ta laga bo por palabranan di cierre. Dor cu e awa, e tempo a cambia aña pasa, mas aña bo pensa mane un boost up, pero e parti cu e boost up cu mas aña cu ta haña awa, pero nos ta papia di haci sector di agricultura algo economico pa trece genera pa pero e palabranan tur cos ta masha bunita pero nos mester pone un fondo un cos di realidad pa nos hacié pasobra ni pa cuminda di bestia mes nos no tin corda pa nos traha cuminda pa nos mes tambe ta pio pa comprende pero esey mi ta bisa berdaderamente nos mester Como ta bisa sigui pusha no no laga e cos ki cambia pa bisa e problema nos tin ki nan Aruba si ami tabata tey mañan Rafa bin no e cos di Romulo no ta sigui pero como ta senta sigui mehor'e no no caba cune mi ke men nos mester bay un iniciativa un caminda Ku nos mester mehorá komo ta este lugá meskos ku mi kunuku ki mi tata kumsa kuné pero ami a sigui mehor'é mi a sigui mehor'é ku te ainda mi ta den dje pero te einan nos tin ku einan nos tin ku sigui no bo sa no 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 bringa e kos wak pa bo hasi empuhe ku pasobra si bo hasi un mehorashon awe e otro ta hasié mañan. Pasobra nos no mester trata di bira un astronauta pa bai luna, no, nos mester riba tera, wak kiko nos por hasi ke ke tera kinan ku nos por duna. Ami ta dos kos mi ta pidi Dios tur dia, duna mi salu, duna mi awa. Si mi tin salu ku awa mi ta biba trankil, bo ta komprende? I mi ta pidi pa e komo ta bisa e bondat Ku mi haña un kosecha, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta kose, mi ta, mi ta sinti mi bon. Mi ta sinti mi bon. Televidentes, di e forma aki nos ta yega na e final di e programa. Mi kier gradisí boso inmensamente di por a kompartí e ora aki ku nos. Gradisiendo tambe pa tur e komentarionan ku nos ta haña di al kaso. Ta nos profundo deseo di por krea programanan sensiyo manera esaki. ku realmente por animá i kisas e lanta e konsensia di nos pa nos pone man na obra pa loke tur loke Romulo a eksponé awe. Danki pa mira i danki pa skucha i sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha ku Dios kier.